Uchake mesa ya mangana majeto cha kurochinse mochi ya misisi gusoka ime yabo machoge chache county ya Kisii igamenye kurense mejo bagendrete kwe murungali mona sogo tarosi wa wechi ba rasense mejo asamono ba mugandiyo mubunge wense mejo Alpha Miruka kwe moki gitambo kirona koba roseri ya chipa rasiri tukuri yale rego bakorokoro bekano gotinde asogote aguna go ikirabone igambara magendra ikiraniwe andonsi asense mejo asebate bire unambai moki gitambo kirona wakachukura sokwa merelio bokoribwa ya Alpha Miruka onye tali goche kumuke tambo kirona kabarose ya chibara bunumulike itokurwa sense mejo depo na sanya agotomanya abamenyi bensemo ya misesi machoge basi bunge yabo machoge chache nigo bakorogorobekana gokumurunganira obokoreri bwo mubungo obo Alpha Miruka anene mona soko tabarose ya chibara asense meywe biasara misesi ande ndo mwana kamati bwe chireye bono amojo twachandikira se myaka wetani etana se pare ya mwesimi wa Alpha abwenda ko toroselia iro kai garo mungina nara twale ku rusmo chalta baka aswete tambe sana yabona tomale ta misesi tocho bangira baminto bacha komorra lakini imba morochi etwamwete tia tambe sana igore para ekene pare atujandire myaka menge kurukoba misesi kwenyanja iyabe wona paka abayeti bachenjira kiruti bakwenda tabaka abande bahita mutonto chumba ya chibesa ye national government era batawasire para twashi kumenya ingia tari ko wasire para ya chibesa na abwate boigo obosombi anene mono gochia asechire ya misesi nigo borobo konkegima asenonya no konyora obokoreri korwa asa magacho ye serikali buna chinyagitari no chisukuru boko ba egetiro ekenene mono bapota pota bachandekire omuntu narore ko enda chikogongia akaikanjera akauma mansi abanyu nabaminto twachandekire ebare yo nigo ya irege ka ekenene asebono baborire ko bamwakire chikura chintunda ibere nase kiatagetiko bakorera amagendero mwezi mi wa Alpha abateba nganta kwa tikura ndo agwete chikura lakini kwa atuangire tokonye pare ko rante ndo tabaiga umwezi mi wa Alpha Miruka tafadhali tunakusi otokonya epare ye konya abantu baito mbagwanjete ndo bagwete chikura naye kwairire rende tokorosie para rende misesi yetu achandekire korwa Alpha akairete chikura ene myaka 5 ya erira Alpha akaira chikura tata kwarera tikende gosaba na baminto twachandekire sana ntoya to mwesimi wa Alpha Miruka chikura lakini baono enga keroye ikeire amali bago ichura para aso ebichinyomba chia abantu ime naboni yebintu ebyetuka yetebire tuko chimata adiwa chikobwatira roche komenta nayo nigo barukoboria guchese serikali ye county ya Kisii ekoraba no mugavana Simba Arati ko baroiseria echiro asebate banigo bakurwe bango kurende magenderero tayo agokoreka sense meywe twarure chisesi lakini chitari ko koragasi na eka so yeto yato dabeti ngo twangachere nyomba echiro abangina bako tubera ogera sabanye bakoneri ndabera na tente yoka waseba no bolimo pare yasinyire national government tutango gwanja leirani county government ntutobeke no morom asoro gongorwe omoso choko chenyansa kya tu abamenyi benseme na barabunigo be murunganeirie para yabo yarosetiwe yasalegire sengenjo ya mache atabwati amakarabati ayo wetia macha iwe eya bege to kamora mwagake ande no isakoligere libuya kigari echiri chikwamete uchimaegali pare yegente tabwati na chi drainage makarabati para ya tayo ona macha yonsi ipi ago chaga iga igere libona go chimaega gali pare lieta bogete makarabati tayo drainage macha go tayo ari chimare go kuripoteria egetaseni Kendizi TV kurwa machoge pass ward egotoke meye bunge yabo machoge chache egotoke meye county ya Kisii elietalia Nendipon